Нашу нацыянальную ідэю сфармаваў наш прарок Янка Купала в двух словах: «Жыве Беларусь». Вот жыве яна, і што, як яна жыве? На этой тэрыторыі жывуць прадстаўнікі аднаго народа. Ну, с аднаго боку, гэта кепска, з другого боку, можа, і не. Мы будем гаварыць пра нацыянальную Мы ідэю. живем в мире наций. Месца беларусаў у сусвеце. Цыником выступаю здесь я. Ідэя X на Еўрарадыё. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Мы працягваем фармуляваць, шукаць і прапаноўваць вам розныя варыянты беларускай нацыянальнай ідэі. Нязменныя вядучыя нашай праграмы Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, а ў нас у гасцях сёння ганаровы старшыня Таварыства беларускай мовы, рэктар Беларускамоўнага універсітэта імя Ніла Гілевіча спадар Алег Трусаў. Вітаю вас, шаноўнае спадарства. Вельмі удзячныя, што знайшлі час завітаць да нас на праграму, і спадзяюся, што з вашай дапамогай мы нарэшце разбяромся шмат з якімі пытаннямі і пачнем з таго, што вот спрабуем сфармуляваць нацыянальную ідэю. А шмат хто, ну, не шмат хто, но асобныя госці нашы, удзельнікі нашай праграмы сцвярджаюць, што беларусы як нацыя, менавіта як нацыя, яшчэ не сфармаваліся. Вот ваше меркаванне. Ну, можна сказаць, што мы крыху спазніліся калісьці фармавацца як нацыя, але ўжо 28 гадоў як маем незалежнасць, ды прытым, дзякуючы нашаму лідару, хто нас не ведае, Зімбабве нас ведае, і лідары Китая не вылезаюць з Беларусі, так што мы мадэрновая нацыя, ну, яшчэ, можа быць, крышачку не дафармавалася, але нацыянальная ідэя ў нас ужо ёсць даўно. Ага. Вось зараз вы нам яе агучыце, і на Агучу. гэтым завяршаем Магчыма, праграму і да. увогуле цыкл гэты. Да. Значыць, нашу нацыянальную ідэю сфармаваў наш прарок Янка Купала в двух словах: «Жыве Беларусь». І зараз эту ідэю уже і ўлада падхапіла, уже і банеры ёсць. Да. Ну, потым яшчэ раней першы сказаў: «Люблю Беларусь», так взаемна, гэта Каліноўскі. Так што Янка Купала, «Жыве Беларусь». Ідэя ёсць. Ну, ідэя і лозунг прыгожыя, але вот як вы лічыце, ўсё ж таки для таго, каб нацыя, ну, зрабіла там нейкі рывок, не ведаю, у космас, у касмічную Беларусь, яна павінна уся вот гэтай ідэяй загарэцца? Ідэяй павінна загарэцца эліта. Бо любую нацыю фармуе эліта, это 1-2% ад нацыі. Бо асноўная нацыя, яна хоча жыць добра, хлеб з маслам, менш працаваць, лепш адпачываць, і гэта, ну, як кажуць, все людзі такія, пачынаючы яшчэ з каменнага века. Але ёсць эліта. І калі эліта пачынаецца, то тады нацыя, хоча не хоча, мусіць за ёй ісці. І вот той жа Купала пачаў пісаць вершы па-польску. Маці лічыла сябе полькай з беларускай шляхты. А вось нешта здарылася, ўзнікла новая палітычная сітуацыя, і заместа старажытнай Літвы, якая адышла пасля паўстання Каліноўскага, на сцэну выйшла нікому невядомая Беларусь. І вось два словы: «Жыве Беларусь». І доўгі час яны, гэтыя словы, былі як пад забаронай. 88 год, 9, узнікае Беларускі народны фронт, і ўжо тысячи, десяткі тысяч на ўсіх мітынгах громко кажуць: «Жыве Беларусь». Абмянялася сітуацыя, прыйшоў да ўлады вядомы нам лідар. Спачатку гэты лозунг не вельмі падабаўся, але зараз мы бачым на ўсіх платах банеры: «Я там люблю Беларусь», там всякие штучки. І менавіта Беларусь, а не Беларусі, засталася з 91 -го года як адзіная назва нашай дзяржавы, прытым і ў мясцовай рускай мове. Так што жыве Беларусь. І нічога не трэба больш выдумляць. А вот есть такая, довольно часто встречаешься с такой точкой зрения на Беларусь, ну, чаще всего в Москве, о том, что вот если вы нормальные, порядочные, настоящие, ну, с точки зрения таких думающих москвичей нации, они добывают себе свою независимость при помощи, ну, войны, кулаков. То есть Финляндия стала независимой страной. После целого ряда войн, да, там в 20-х годах, потом в 30, ну, там, в конце 30-х там, и так далее. Да? А вот там куча есть стран, там, какая-нибудь Словения, даже маленькая Словения в свое время там какие-то там, ну, неделю какую-то воевала со всей этой большой Югославией. Вот. А нации, которые получили независимость, ну, вот так, как это случилось с Беларусью, то есть лидеры трех государств уединяются где-то в Беловежской пуще, и там вот как-то в ходе общения решают, что, в общем, давайте-ка мы разойдемся по разным местам. Ну, то есть в этом не принимало участие народ, ему как-то было вот все равно, ну, его не спросили, и тут как бы появилась эта независимая Беларусь. И, в общем, это, ну, люди, в общем, это как-то вот как будто бы понарошку, вот как будто бы не по-настоящему, как будто это какая-то игра. Ну, можна спытаць у тых жа самых масквічэй. Расія таксама стала Расіяй у Белавежскай пушчы. Вайны не было. Быў Советский Союз. Россия и Советский Союз – это, как кажуць в Москве, две большие разницы. И хоть у Беловежской пушчы дамовіліся, что Россия – это как бы правопреемник СССР. Но это было чисто так, ну, в некоторых галінах, ну, напрыклад, войска там, то другое. Але Россия стала Россией без воднага стэла. Ніхто паўстанняў у Санкт-Петербурге ці ў Москве не падымаў. І прыехалі ж куды? Не ў Москву, не ў Киев, а к нам. Так что Россия и Украина таксама стали незалежнымі без войны. Но если б пачалася вайна, то бы она могла кончиться Третьей мировой. Бо Советский Союз валодаў атомнай зброяй. І, дарэчы, Злучаныя Штаты Амерыкі катэгарычна супраць былі знікнення Савецкага Саюза. Я ў свой час сустракаўся ў 90-м годзе з адным з генералаў ЦРУ. І яны ўвесь час угаварывалі, што ні ў якім разе не выступайце за незалежнасць, только прыбалты маюць права, а вы з Гарбачовым павінны будаваць новы абноўлены Савецкі Саюз чалавечым тварам, бо калі разбяжыцесь па нацыянальных кватэрах, будзе горш, чым Югославіі, будзе атомная вайна. Тым не менш, і Украіна, і Беларусь бесплатно, повторяю, отдали России массу ядерной зброі, быў Бухарестский меморандум, у выніку оккупация Крыма. Ну, да, і вайна прыйшла на Украіну в Донбасе. Таму мы вельмі не хочам, каб эта вайна з Россией прыйшла к нам. Хотя такія варыянты ёсць. І чаму пасля Украіны мы не вельмі уважліва глядзім на ўсход. Бо калі ўзнікла Данецкая рэспубліка, дык можа ўзнікнуць і Віцебская. І прыйдуць тыя ж самыя чалавечкі, якія ўжо маюць медалі за ўзяцце Азова і Крыма. То есть вот важно. То есть получается, вот из того, что вы сказали, я понял следующее, что не так важно, каким образом вам достался суверенитет. Если вам он как-то достался в результате войны, в результате переговоров Шушкевича с Горбачевым там и Ну, Горбачев был супраць. Переговоры были паміж Ельцыным, Кравчуком, Ельцин, Кравчуком і Шушкевичем. Да. Притым один из инициаторов был менавіта Ельцин. І яго лепшы сябра, Да, кстати, вот философ. Тут выходила книга о том, как распался Союз, вот совершенно недавно, и там есть большое интервью с Шушкевичем, и там журналист Дубнин, по-моему, он его спрашивает: «А вы когда вот заходили в комнату, в которой вот вы все это обсуждали, вы думали о том, что Беларусь будет?» Ну, Не думали. Он говорит: «Нет, не думал». Таму што эту ідэю выказаў Ельцын і яго памочнік Бурбуліс. Всем спадабалось. Так вот, получается, в общем, нет никакой разницы, каким образом суверенитет ты получил. Если ты получил суверенитет, и если страны, ну вот мир признал его, да, там Англия признала, там Франция. Нас прызналі ўсе. Чаму? Таму што мы мелі права распусціць Савецкі Саюз у адпаведнасці з дамовай 22 года. Так што там было запісана, што кожная рэспубліка мае права выйсці. На И если бы самоопределение, захавалась Карэла-Фінская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка, мы мелі бы яшчэ одну дзяржаву. Но паколькі в 56 годзе Саюзную рэспубліку ператварылі в аўтаномную, Карэлія зараз кавалак Расіі. А так бы Петрозаводск быў бы незалежнай сталіцай Карэла-Фінскай рэспублікі. Хутчэй бы за ўсё так і было. В общем, не так важно, как ты стал суверенным. Если тебя признали, если полный документ, набор Так. документов есть, то, в общем. Вот прыклад, Каталонія. Референдум провели, заявили, никто не признал. А если бы признали? Если бы признали, конечно, бы Каталония была. Потому что каталонцы, ну, намного больше просунутые, чем белорусы в национальном пытанні, скажем так. Вышли на улицы Барселоны, я не ведаю, может, полмиллиона человек. Но никто не признал. И все. Вот усё ж такі, па вашаму сцвярджэнню, нацыянальная ідэя ёсць. Жыве Беларусь. Але вот жыве яна. І што, як яна жыве? Што яна Добра сябе, жыве. што яна сябе ўяўляе? Вот я маю на увазе што? Стан нацыянальнай мовы, стан ведання і стаўленне да гісторыі гэтай жыве Беларусі, культуры, традыцыяў. Просто Вот что далей? Ну, что далее? Извините, можно дополню этот вопрос? Просто вот вы привели пример с каталонцами, и, в общем, получается так, что есть люди, вот знаете, как это на что похоже? Вот каталонцы – это вот какой-то бизнесмен, который много работает. Да, очень много работает, бесконечно много работает, но ему, в общем, вот как бы миллиард заработать никак не получается. Белорусы, ну, почти ничего не делают. Ну вот тут я з вамі катэгарычна не згодзен. Справа ў тым, што беларусы удзельнічалі у двух вялікіх паўстаннях 1730-31 і асабліва паўстанне Каліноўскага. Беларусы хацелі вярнуцца ў Рэч Паспалітую, якую яны стваралі. Рэч Паспалітая была створана, ну, нашымі магнатамі. Праўда, не ад добрага жыцця, як яна стваралася, это асобная тэма. Но беларусы не хацелі ісці ў братнюю Расію. І адно паўстанне патапілі ў крыві, і другое патапілі ў крыві. Потым, што было далей? Потым нас уцянулі ў Першую сусветную вайну. І канчаткова беларусы захацелі быць незалежнымі пасля бежанства, калі царскімі нагайкамі выгналі ў Расію каля 2 мільёнаў сялян. А па дароге памерлі тысячы людзей. В адным Менску іх пахавана не адна тысяча. І вось калі нашы сяляне, истинно праваслаўныя, папалі ў Расію і ўбачылі, што іхную мову Расіі не разумеюць, і навогул яны отнюдь не браты і отнюдь не рускія. Вось тады узнікла ідэя в 18 годзе з дапамогай, дарэчы, частковай нямецкай акупацыі не аўтаноміі быць у складзе Расіі дэмакратычнай, не царскай, а была абвешчана БНР. А яна абвяшчалася, прабачце, падчас кровавой вайны. І пасля гэтага была акупацыя нямецкая, потым была акупацыя польская, і пасля польскай акупацыі ўзнікла што? БССР, потым быў раздзел Беларусі, потым былі ўзбуйненні і потым Другая сусветная вайна. Таму беларусы ўсё 20 стагоддзя пралівалі сваю кроў па ўсёй Еўропе і не толькі. Некаторыя ж трапілі на Монтэ-Касіна і там загінулі. Так што казаць, што яна нам дасталася без крыві, мы заплацілі столькі крыві, колькі ні адзін народ. Чаму БССР зрабілі заснавальнікам ААН і фармальна незалежны ў 45 годзе? За партызанскі рух, за халакост і то, што мы страцілі кожнага трэцяга. Сталін хацеў усе рэспублікі туды, в ААН. Взяли Россию, Белоруссию, Украину за заслуги перамогі над фашизмом. Чаму нас і прызналі 91-м? Таму што фармальна мы ўжо былі як бы незалежныя. 45 -го года, заснавальнікі ААН. А астатніх там, Арменію, Грузію, не прызналі. Таму за нашай сённяшняй незалежнасцю стаіць 19 кровавае, асабліва 20 стагоддзя. І не адразу ўзнікла нацыянальная ідэя, наогул беларусы сталі сябе называць беларусамі як этнасам толькі з 19 стагоддзя. Да гэтага была Вялікае Княства Літоўскае, потым Рэч Паспалітая, і насельніцтва, ну, напрыклад, только шляхта называла сябе, напрыклад, Літвой, літвінамі. А сяляне ніяк не называлі. Тутэйшыя, мясцовыя, наогул пытанне нацыянальнасці ў сялян узнікла першыню только ў французаў, а потым ужо пасля адмены прыгоннага права на тэрыторыі Расійскай імперыі. Пакуль раб прыгонны, ён не мае ні нацыянальнасці, ну, веру мае. Дарэчы, апошняя перапісь і першая апошняя в Расіі, не было слова «нацыянальнасць», было мова і веравызнанне. Но уже тады беларускую мову прызнала каля 7 мільёнаў чалавек, якая была як бы забаронена, на этой мове нічога не было. Так вось, я вяртаюся да пытання мовы. Вот перад тым, як мы абвесцім, што нацыянальная ідэя канчаткова тут намі сфармуляваная. Давайте вызначымся з пытаннем мовы. Наколькі важна, на якой мове «Жыве Беларусь» гучыць? Все-таки «Жыве Беларусь» или добра падыдзе і «Живет Беларусь»? Ну, тады «Живет Белоруссия». Не, Вот тут собака не, зарыта. Не. Так, шаноўны Не, спадар. Рускамоўны беларус, які за суверэнную незалежную Беларусь, будзе гаварыць: «Живет Беларусь моя». Я за суверэнную Беларусь, але по-руску. Да, але ён не будзе гаварыць «живет», он все равно будзе казаць «жыве». В этом і спецыфіка беларускай нацыі. Таму што беларус размаўляе на мове начальства. Так склалася, пачынаючы яшчэ з Рэчы Паспалітай. Каб не было татальнай паланізацыі, не было б тут і татальнай русіфікацыі. Больш таго, калі захапіла Расія Беларусь, яна до 1830 года праводзіла тут такую паланізацыю, што нам і не снілася, падыміце дакументы. Яна вельмі заігрывала з палякамі. І тут вся адукацыя была польская, Віленскі універсітэт, адкрыты Александром I, выкладаў па-польску. І паланізацыя змянілася русіфікацыяй пасля аднаго і другого паўстання. Разумееце, таму беларусы яны, эліта беларуская мусіла выжываць. Самыя актыўна ішлі паўстанне, іх каго вешалі, каго расстрэльвалі, а колькі нашай шляхты саслалі ў Сібір, і яны там стварылі і рускую геаграфію, і культуру, і зараз ёсць вёскі, дзе жывуць беларусы, і яны запісаны беларусы, напрыклад, пад Іркутскам, там этих вёсак некалькі десяткаў. І, конечно, калі мы паглядзім на гісторыю, то, што датычыцца мовы, то ўжо в канцы 19 стагоддзя рускія прыхільнікі адзінага і недзялімага народа нават спрачаліся, калі памрэ апошні беларус і беларуская мова. Но яна паміраць не збіраецца. Просто ў неспрыяльных умовах яна як бы хаваецца под асфальт. Но У бульбу. У бульбу хаваецца, калі на бульба ёсць. Калі няма бульбы, яшчэ куды хаваецца. Но вот зразумейце мяне, што калі, допустим, мяняецца ўлада, ці нават гэта ўлада за нейкія там пернікі перайдзе на беларускую мову, за пару гадоў мы Беларусь не пазнаем. Бо вось вялікая размова з прэзідэнтам. Заўважце, я многіх там прысутных ведаю твар. У кулуарах са мной яны размаўляюць на чыстай беларускай мове. Но задаць пытанне нават журналісты баяцца по-беларуску, бо лепш на вялікім і магучым задаць. І калі я папрасіў кіраўніка не раз у год выступаць, а хаця б 10 разоў, а яшчэ лепш 14, паглядзіце рэакцыю. Ён падумаў, падумаў, но потым, каб паказаць, што ён таксама мову не забыў, он пачаў эту мову вставляць там то два слова, то тры, то чатыры сказа. Прытым першы раз у жыццю вставляў станоўча. Раней жа ён то все адмоўна, свядомае, там то другое, зараз, каб паказаць, што ён таксама не валенкам падбіты, а ведае мову, ён стараўся на этой мове, ну, сказаць некалькі слоў. І самае галоўнае, што он добрае, што мы жывём унутры свайго этнаса. Так сталася, што вакол нас былі этнічныя тэрыторыі, якія попали ў Расію, Латвію, Польшу, Літву, і нават маленькі кавалачак на Чарнігаўшчыне трапіў на Украіну. І таму у нас ёсць пераходны момант. І нават недавно журналісты Белсата паехалі ў Смаленск і сталі спытаць у жыхароў Смаленска, а ці згодны яны далучыцца да Беларусі, калі будзе рэферэндум. Ну, яны сказалі: «Калі будзем, то, конечно, згодны». Ну, таму што Беларусі і зараз жыць лягчэй, чым на Смаленску. Я сам адтуль, стаіць, ну, з Мсціслава это 8 кіламетраў. Як было Смаленшчыне кепска, так і асталася. Як не было дарог, так і няма. Нічога там не змянілася, хаця там і нафта ёсць, і газ, но правінцыя руская жыве горш, чым Беларусь і ў савецкі час, і зараз. Чаму Лукашенко в России мае 60% падтрымкі? Не просто так. Конечно, расіяне трэба моцная рука, но рука Лукашэнкі, на іх думку, больш бліжэй да народа, чым пуцінская. Бо все-таки столькі алігархаў, як ёсць у России, у нас няма, калі ёсць, то яны хаваюцца. Калі нехта вылезае, у яго трошку забіраюць, каб не вылезаў. Як той чыж вылез, яго чыжа это падрэзалі трошку. Не лезь перад бацькі, сядзі спакойна. Калі едзеш на Багамы, то ездзі інкогніта, не хваліся там сваімі момантамі, як там. Дерыпаска хваліцца ці там з нашай рыбкай куды-небудзь плаваюць. Таму пытанне мовы — это пытанне палітычнае. І мы не Ірландыя, слава богу. Я быў у Ірландыі і бачу, якія там праблемы. У нас фактычна праблема палітычная. Мяняецца кіраўніцтва, пачынаюць все міністры гаварыць па-беларуску, праз 2 гады эліта гаворыць: «Ну, народ так гаварыў на трасянке, так і будзе гаварыць». Народ говорит на диалекте, на трасянке, что в России, что у нас. Что вы думаете, на литературном питерском диалекте много в России размаўляюць? Ну, от силы 2-3%. Приедьте в Рязань, приедьте в Вологду, соберите разом рязанцы, вологодцы, они могут один аднаго не зразумець. Нават московский диалект вельмі адрозніваецца ад піцерскага, бо я добра ведаю і той, і другі. Пра што казаць там пра Тамбоў ці там Рязань? Такім чынам, кажучы пра тое, што эліта найперш павінна прыняць нацыянальную ідэю і загаварыць па-беларуску, то вы маеце на ўвазе пад гэтай элітай чыноўнікаў? Так, чыноўнікаў, міністраў. То есть вот не нас з вами? Не нас з вами. Сапраўдная эліта кіруе краінай. Чаму такая стабільная у нас улада аднаго чалавека 25 гадоў? Таму што яго за спиной стаіць паўмільёна чыноўнікаў. І калі гэтым чыноўнікам будзе аддадзены загад, каб захаваць пасады, захаваць зарплату, а тым, хто загаворыць, яшчэ і даплоцяць даляраў так 200 за год загавораць. Тым больш, што яны мову ведаюць. Ну, можа, гаварыць цяжка, но яны ўсё разумеюць. Вось. Это не Ірландыя. Хаця і Ірландыі в школах вучаць ірландскую мову, но там просто она вельмі далёкая от английской. Ну, настолько далёкая, что это ж не у нас все славянские мовы. Дарэчы, наша мова намного бліжэй да украінскай і да польскай, чым да рускай. Часам у нас под нашими праграмамі пішуць каментары, што вы тут разважаеце там пра розныя там, адныя там за рыцарскую Беларусь, там другія жыве Беларусь, трэція за касмічную Беларусь. Нам трэба галоўная нацыянальная ідэя — захавацца як нацыя. Правильно. Таму трэба захаваць эліту. І эліта павінна быць патрыятычнай. І гэта эліта павінна ведаць шмат моў, але дома на кухні размаўляць па-беларуску. Плюс 4-5 моў. Тады так і было, дарэчы, у Вялікім Княстве Літоўскім. Это вот вами палохае Лукашенко заўсёды там звычайных беларусаў, калі кажа: прыйдзе вот нацыяналісты прымусіць вас тут з жонкай под коўдрай па-беларуску сексам займацца. Ні ў якім разе. Галоўная задача эліты самой — ніколі не гаварыць на іншых мовах на кухні. Гаварыць толькі па-беларуску. І не перашкаджаць іншым. Напрыклад, калі я чытаю масу прадметаў па-беларуску, калі студэнты кажуць: «А можна мы вам будзем па-рускі адказваць?» Я кажу: «А яшчэ лепш па-польску. Я польскую таксама разумею». Для мяне галоўныя веды. Прыходзіць это студэнт, пачынае на вялікім і магучым, потым збіваецца на трасянку, потым в канцы пераходзіць ужо, таму што лекцыю то я чытаў па-беларуску, ён не ў стане мае лекцыі перакласці на нармальную рускую мову, бо ў нас нармальную рускую мову ніхто не ведае. Ну, ведае, можа, там адзін ці два. Камсамолка неяк палічыла, аж 3% налічыла. Націскі не так ставяць, канчаткі, ну і гэтак далей. Таму што в самой России проблема з русской мовой. Там нават закон прыняли аб ахове русской мовы, таму што в Москве русских аж 31%. Это статистика. Астатнія не русские жыхары Москвы. Адпаведна, праблемы з русской мовы. В эту русскую мову вярнуўся русский мат, і ідуць англійскія словы, всякие чаты, сайты, все астатняе. То есть все славянские мовы захламляются мовой ангельской. И только некоторые народы стараются эти словы придумать. Вот и чехи, они стараются некоторые словы зрабіць па-чэшску. Бо калі мы будем набирать англамоўныя словы, то наши мовы ад русіфікацыі пяройдуць у іншую сферу, так званую вясковую англізацыю. І нічога добрага з гэтага не будзе. Не павінны мы, як малпы, браць ангельскія словы ў нашу мову. Мы павінны шукаць адпаведныя славянскія займеннікі. Тады эта мова будзе развівацца. Ну, напрыклад, Савецкі Саюз першы запусціў спутнік. І слова «спутнік» пайшло ва ўсе мовы, акрамя беларускай. Бо мы прыдумалі спадарожнік. Спадарожнік? Спадарожнік. Вот вам і беларусы. Англичане, американцы взяли спутник, а мы придумали спадарожнік і зараз карыстаемся. Слушайте, у вас тогда получается очень оптимистичная картина. Конечно. Значит, тот факт, что белорусы стали независимыми, ну, вроде как вот без каких-то громких событий, ну, ничего такого, в общем, это не понарошку, это в самом деле. Гэта просто вынік тых ахвяр, якія паклалі беларусы у 19-20. Гэта просто Бог даў. Больш таго, што яшчэ скажу: мы ўпершыню, жыхары Беларусі, 200 500 год живем без войны. Вот кончилася война где-то прыкладна колькі, ну, хутка 80 гадоў, як она скончылась. Так, а до гэтага беларусы забівалі кожныя 10-15 гадоў, пачынаючы з конца 15 стагоддзя. Я як гісторык вот гляжу. Ну, про якое ж тут гаварыць, калі нас просто фізічна знішчалі? Каб не першая, другая сусветная вайна, нас бы было, як палякаў, от 40 до 50 мільёнаў. Беларусь пустая. Можете проехать 30 кіламетраў, одной вёскі не ўбачыце. Праедьце Польшу, праедьце по Польше, праз кожныя 3 кіламетра то гарадок, то мястэчка. То есть мы нацыю, якую просто ледь не знішчылі падчас тых сусветных войнаў, 20 стагоддзя. Ну, яшчэ была вайна з Наполеоном, яшчэ была вайна з Россией у 17 стагоддзі. І ўвесь час забівалі, альбо бралі ў палон і самых лепшых забіралі в Москву. Москву засялілі беларусамі, мешчанская слабада, яшчэ 17 стагоддзя. Самыя здольныя, таленавітыя мусілі служыць русскому цару. Вот война с Болгарией. Эту войну выиграли белорусы, бо и фельдмаршал Гурко был белорус, и генерал Скобелев, и на Шипке загінуў Минский пехотный полк. Кто брал Кабул? Витебская десантная дивизия. Кто брал Измаил? Мушкетный полоцкий полк с бел-чырвона-белыми бантами. Разумееце? Я могу массу таких привести фактов, что мы были гарматным мясом Российской империи, как ирландцы британской. И нас увесь час, менавіта беларусаў, украінцаў, бо добрыя салдаты, слухаюць начальство, менш п'юць, менш, ну, як кажуць, уцякаюць. Яны былі ва ўсіх элітных падраздзяленнях расійскага войска, пачынаючы з Екатерины II і до конца Советского Союза. Калі это все развалілася, чаму России патрэбна Украіна і Беларусь? Калі яны не забяруць назад Украіну і Беларусь, Расійская імперія загадае доўга жыць, яна без нас імперыяй быць не можа. Ничего подобного. Владимир Владимирович в прошлом году ездил в Узбекистан. И в Узбекистан — это самая населенная страна Центральной Азии. И у них там недавно начался, в общем, бум рождаемости, и там примерно, ну, очень высокий процент молодых безработных людей. И последние обновления миграционной политики Российской Федерации: мы полностью открыты Молодцы. для узбеков. Я вас могу параўнаць з апошнімі стагоддзямі Заходнерымскай імперыі. То есть, в общем, грубо говоря, белорусы, вы нам больше не нужны, у нас есть классные узбеки. Так, але што будзе з класнымі рускімі? Я ж кажу, в Москве ўжо рускіх засталося 31%. Ну, в общем. Калі далей такое будзе, вы атрымаеце эфект Косава. Запрасілі бедных албанцаў. Албанцы мелі ў сям'і па 10, у сербаў 2, і ў выніку няма этнічнай цэнтра Сербіі. Косава — это ж, ну, гонор. Ну, опять Сербии. же, недавно Владимир Владимирович сказал, ну, это уж как бы было сказано чуть, ну, года полтора назад, о том, что российское православие, московское православие, на самом деле оно ближе к исламу, чем к католичеству. Ён мае поўную рацыю, з ім стопроцентна згодны. Дарэчы, ёсць некаторыя даследаванні, кажуць, што ў 16 стагоддзі навогул папы чуть не ў чамах хадзілі. І нічога дзіўнага няма. Таму што расійская дзяржава — это нашчадак Залатой Орды. А Залатая Орда — это іслам. 14 стагоддзя яны прынялі іслам. І потым іслам вельмі ўмацаваўся ў часы Івана IV, калі ён захапіў аж тры ханства: Казанскае, Астраханскае, вось, і Сібірскае. А потым яшчэ Сярэднюю Азію забралі. Конечно, уплыў мусульманства на Расію заўжды быў вялікі, а зараз тым больш. Самі запрашаюць: «Приезжайте к нам в Москву и кіруйце нами». То есть это нагадвае гісторыю пра варягаў. Ну, то есть к тому, что ваш тезис о том, что русские оказываются в меньшинстве, ну, русские, судя по тому, что сказал Владимир Владимирович, они, в общем-то, не сильно и чужды всяким этим, ну, восточным ценностям. И, в общем, эчпочмак кушать, и самсу, и элеш гораздо приятнее, чем ваши вот несчастные эти цепелины или что-то. Ну, цепелины — это литовское, это не наше. Драники. Да. Справа ў тым, што датычыцца ежы, то я вам скажу так, что на адлегласці 200 кіламетраў у бок ад нашай мяжы на Браншчыне і Смаленшчыне практычна няма ніводнага сыр і малоказавода. І колькі разоў былі малочныя войны, выходзілі на вуліцы абураныя жыхары Смаленскай і Бранскай, і тут же ім завозілі наше малако. Вось вам адказ на ваше пытанне. Тым больш, што все ж таки тэхналогіі харчовыя, в адрозненне ад Расіі, у нас крышачку лепшыя, таму што, ну, няма такога, ну, карупцаванага бізнесу. Таму што карупцыя ў нашай краіне таксама не слабая, но в России она еще больше. То есть, ну, грубо говоря, из того, что вы сказали, следует следующее, что Беларусь вот по-настоящему Беларусь, то есть как бы вот с бел-чырвона-белым флагом, с белорусским, с мовой, с университетами, с образованием на белорусском языке, там, с возвратом к, может быть, там, более привычным для этой территории юридическим нормам, там, магдебургскому праву, отделяет всего-навсего немного отделяет. Вот мы ждем, просто сейчас белорусы ждут, когда те люди, которые там в верхах Беларуси принимают решения, поймут, что, в общем, кроме белорусов, кроме Белоруссии и белорусщины, и вот этого вот всего белорусского национального мифа и, там, ну, и проекта, народ мае свой миф. У них больше нет другого места. Либо будет Беларусь, да, и тогда и они будут и при своих капиталах, при своих возможностях, да, либо не будет Беларуси, и их тоже не будет. Ну і бачыце, што так атрымалася. Апошні перапіс вот будзе. Паглядзім, колькі беларусаў. Бо у савецкія часы на тэрыторыі БССР беларусаў было намнога менш, чым зараз. Зараз апошні перапіс 10 год назад даў беларусаў уже 82%. Это одна из самых мононацый у Европе. Не ведаю, колькі будзе зараз, но я думаю, не менш, а можа, і больш. Таму што, па-першае, шмат іншых народаў з Беларусі з'ехала. Ну вот карта паляк. Такім чынам, Польша забірае всех людзей, які лічаць палякамі, любой цаной у Польшу. Чаму? Таму што не хапае працоўнай сілы, уже ў Лондоне палякаў некалькі мільёнаў. Таму Польша, як губка, упітывае людзей, які лічаць сябе палякамі, з Літвы, Беларусі, Украіны, і карта паляка не ад добрага жыцця ўведзена. Такім чынам, вы ўбачыце, што колькасць палякаў па перапісе значна зменшыцца. Тое самае і з рускімі. Ніякага масавага перасялення рускіх в Беларусь няма, а тыя, якія жылі, паступова альбо з'язджаюць, альбо паміраюць. Это былыя вайскоўцы, пенсіянеры, мяняецца ім. І вот здаецца, чаму рускія не хочуць жыць в Беларусі? А вот не хочуць, здаецца, і мова руская тут усюды. Но не цягне іх асабліва сюды. Чаму, не ведаю. Вось. Украінцаў стало больш, потому что война, потому что беженцы, их стало больше. Вось. Большасць яўрэяў давно в Израиле. Тыя, якія выжылі пасля Халакоста, іх стало вельмі мала, таму што Брежнев адкрыў дверцы. Вот тады я памятаю, як масава людзі цэлымі сем'ямі перасялялись в Израиль еще в советские часы. Зараз тым больш. Такім чынам, я думаю, што гэты адсотак беларусаў будзе яшчэ большы, на 2, на 3 параўнанні. А раз монанацыя, ну так это вельмі добра. Іншыя народы могуць толькі марыць пра тое, што на этой тэрыторыі жывуць прадстаўнікі аднаго народа. Ну, у якасці прыклада я магу павесці толькі Арменію. Я там быў, і там навогул армяны, не ведаю, зараз, можа, 99. У савецкія часы іх было больш 90%. Ну чаму? Таму што армяне таксама жывуць у вялікай Арменіі, якую іх забралі туркі і іншыя. То есть это кавалачак астаўся. Вось. А астатніх еўрапейскіх народаў за кошт мігрантаў, я не ведаю, колькі там будзе зараз в Германіі не немцаў ці асабліва в Брытаніі. Там вялікая колькасць не брытанцаў, не англічан. Из-за этой, ну, миграции, переезду. К нам миграция не едет, ни арабы к нам не едут, ни китайцы. Да, вот русские не хотят приезжать. Ну, с одного боку, это кепска, с другого боку, можа, і не. Давайте на завяршэнне я просто два удакладнення. Ці трэба все ж таки, вот, нацыянальная ідэя павінна быць прынята, як вы кажаце, элітай і ісці з этой нацыянальнай ідэі да шараговых беларусаў нам не варта, то есть не трэба ісці там злавіць на поле, пасярод поля якой трактарыста Пецю і говорить: «Жыве Беларусь!» і казаць ему: «Жыве Беларусь!», пакуль яго вочы не загарацца. Вот гэтым займацца нам не трэба? Трэба, але спачатку трэба Пецю падняць заробак, і тады он будзе раніцай і вечарам крычаць: «Жыве Беларусь!» І другі момант. Вот гэтая ідэя і тым больш мова нармальна вернецца і натхніць Беларусь, каб рушыць наперад, тады калі альбо вот нязменны Александр Рыгоравіч пранікнецца гэтай ідэяй, ну альбо калі замест Александра Рыгоравіча прыйдзе іншы чалавек, які прыме вот гэтую ідэю. Я думаю, что так і будзе. Тым больш, што калі не будзе ніякіх там. Так і будзе як? Александр Рыгоравіч прыме ці Я думаю, ён не прыме. Ён уже, ну, стары чалавек, навряд ці ён прыме. Я думаю, што прыме яго той, хто яго заменіць. Коля? Чаму? Ну, я не ведаю. Коля, Вася, Дима, неважно хто, но навряд ці знойдзецца такі чалавек, які, ну, будзе так абыякава ставіцца да ўсяго беларускага. Тым больш, што свет змяніўся. Я так прыкладна здагадваюсь, хто можа замяніць і заменіць хутчэй за ўсё Рыгоравіча. Это будуць прадстаўнікі не Народнага фронта і не Грамады. Это будзе нейкі чыноўнік сярэдняга ці высокага ранга, які разумее значна больш гісторыю, культуры, які будзе актыўна карыстацца акрамя рускай, беларускай замежнымі мовамі. Такіх людзей, слава богу, у нашай эліты шмат. Я магу наўскідку назваць чалавек 10. І хутчэй за ўсё яны і прыйдуць. Таму што нават калі будуць самыя дэмакратычныя выбары, і калі мы з вами выставім свае кандыдатуры, ні я, ні вы не перамогуць. Таму што народ будзе выбіраць чыноўніка номенклатуршчыка. Это закон жыцця. Чаму ў России, на Украіне каго выбіраюць? Мільянера, Порошенко. Вось. І оказалось, што і той, ну, комік не зусім бедны чалавек, як паглядзелі. Я ўжо не кажу пра Юлю, якая мае багацце, ну, як тры дынастыі, ну, нейкіх нашых алігархаў. Ці, напрыклад, нават Амерыка каго выбрала? Мільярдэра Трампа. Таму што проста людзей выбірае эліту і багатую. Наўрад ці не, ну, яны выберуць нейкага дядзю Васю там ці настаўніка. Это можа быць толькі ў нейкіх такіх сітуацыях, ну, у Чэхіі. Ну, у Чэхіі зноў жа, хто бацькі Гавела? Крупнейшыя бізнесмены. Бацька Гавела быў адзін з багацейшых людзей Чэхіі. Ну, просто камуністы троху отобрали. Но людзі ведалі, з якой сям'і Гавел. Выбачайце, ён не фермер. Яго бацька быў, я не ведаю, абыўным ці якім там баронам. Сям'я гэта элітарная Гавелаў. Яе ведалі да вайны як багатую сям'ю. Таму не просто так Гавел стаў. Ну, ён мае спадчыну, мае, кажуць, ну, просто камуністы его там все это отобрали, но людзі ж памяталі, хто яго бацька. Ну вось такім чынам і прыйшлі да заканчэння, і выснову, нацыянальную ідэю спадар Алег Трусаў агучыў фактычна на пачатку нашай размовы, але потым уже просто удакладніў: жыве Беларусь! Я б добавил: жыве добра. Жыве добра, да. І каб эліта у нас захавалася і стала беларуска свядомай. Так, і тады все будзе нормально. Ну, і найдзе, эти працэсы эліты абеларушывання ідуць такімі тэмпамі, што я аж нават не веру. Як асабліва пасля Украіны наша эліта прачнулася і пачынае беларусізавацца, я просто здзіўляюсь. Вот чалавек, здаецца, 5 год назад, я думаю, ніколі по-беларуску не загаворыць. Зараз і піша, і выступае, і нарады праводзіць там в сваім раёне, я многіх ведаю. То есть украінскія падзеі просто, ну, вочы открыліся ў многай нашай эліты. Што это русский брат, калі так это самое будзеш не разумець, дык прыйдзе сюды. А прыйдзе сюды рускі брат, паставіць рускага губернатара, рускага начальніка уезда, і беларусам нічога не абломіцца. Это закон гісторыі, уже не раз так было. Такім чынам, за тое, каб эліта прачнулася і беларусізавалася, і жыве Беларусь, гэты вось кубак з беларускім арнаментам ад Еўрарадыё і нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль Бай» на развітанні і на памяць аб удзеле ў нашай праграме спадару Алегу Трусаву. Дзякую, вялікі. Дзякую. Маёй калекцыі яшчэ адзін нацыянальны кубак з'явіцца. Дзякую. Ну, такога не маеце. Точно такога не маю. Падобнае ёсць, но гэта трошку не такі. Ну, Таму дзякую. бачыце, мы У мяне є шмат, но точно такога не маю. Усе беларусы, але ў кожнага свой беларускі арнамент у душы. Ну так. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук, Алег Трусаў. Дзякуй, слухайце Еўрарадыё. Ідэя X на Еўрарадыё.